mamodai pahompum borunta. Naung tangkas sahat pangkataion tu natuatua. Siamun, siamun. Alana songon i do parpeak partuli parhundul. I do. Pasti. Annon pe. Mamodai calon pengantin borunta. Molo bahasa Indonesianya bahwa ini udah nyampe ke orang tua, memberikan sepatah kata biar dipakai kacamata kuda. Bapa ma inna, dos roha. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Tu boru nami. Sekarang saonnari ma sahat tu pangkataion ni natuatua. Jadi tu hamuna dua, holan borunta do, tu boru nami. Denggan-denggan ma ho martangiang ho, asa boi denggan saut annon tu hari H-na, tu pesta muda inang da, boru da. Jadi hami pe natuatua ho martangiang do hami, ho pe ingkon martangiang do ho, alana bapa di pardalanan dope. Sai anggiat ma annon sahat tu Jakarta on, sahat dohot denggan diramoti Tuhanta. Jadi tangiangta asa boi sehat-sehat hita sude. Da, tangiangkon ma bapa, bapa pe dalam keadaan kurang sehat do ro tuson, sahon do. Jadi i ma, martangiang ma hita saluhutna. Asa boi natuatua ni boru nami on sahat denggan tu Jakarta on, mangadopi pestanta. Botima. Oh, mauliate ma, Tulang. Mauliate ma di amang niba. Santabi di hamu amangboru nami, raja hita, izinkan saya 58 detik nambahi saotik. Ate, boru nami da, nga sahat be pangkataionmuna, naung sahat, naung marsiuduran hata dohot bere nami, ini udah sahat be tu natuatua, sadung dipaida ho hami boru. Molo porlu na pangke hamu kacamata kuda, boi do ho ro tu pasar, kebetulan au i pasar. Jadi dalam arti, ayo mandok, sai habuson nangkin telepon ndang boi, molo dalan ni hepeng do, tetap simpan boru. Mauliate. Songon i ma di hamu amangboru nami Raja Manullang. Mauliate ma. Bere hami boru nami mamamu, partingkian hupasahat hami ma tu hamu amangboru. Mauliate ma raja nami Raja Bolon, pangke hami jo partingkian. Na uli amangboru, laho. Dos ma rohanta. Penasehati ma, dos ma rohamuna. Hita saluhutna. Di anakku dison, anak nami. Las ma roham ate. Apa yang sudah kau cita-citakan, sudah kita awali dengan penuh sukacita dan damai. Jadi, aha naung disepakati hamu, nunga sahat tu. Songon i hami angka natuatua, Raja Manullang, na perwakilan seluruh Jabodetabek sudah hadir di sini merestui rencana pernikahan kalian. Jadi, ulang pe Manullang ate. Nga sahat tu natuatua, manang na songon dia pe adong dope godang-godaan untuk hari-hari sampai tanggal 29, kesampingkan itu semua. Tidak ada lagi selain Gunung Sititi. Ya, Amang, ya. Amin. Ya, biar Tuhan memberkati, hipas-hipas hamuna dua, satahi saoloan, songon i nang hami angka natuatuamuna, son bapa, abang nami ate. Jadi, sukacita ma, serahkan segalanya kepada Tuhan. Biar Tuhan yang selalu mendahului langkah dan pikiranmu. Songon i ma sian hami, horas ma jala gabe. Sada roha dohot tahi ni angka natuatua. Nangkin, kurang boru ni raja i pake kacamata kuda. Abang tua pe tong do pake kacamata kuda. Kacamata kuda. Istilahnya, jangan lirik ke kiri, jangan lirik ke kanan. I do maksudnya. Oh. Jadi, nah, berjalan, berdoa, soalnya tanggal 29, tinggal 2 minggu lagi, ya. Jadi, pos roha nami, hita pomparan ni Ompunta Raja Napasan, marpos ni roha, ni raja, Ingkon didok singkop ate. Mauliate ma. Jadi songon i ma raja nami raja bolon. Mauliate amangboru, andorang so torus, izinkan jo saya 10 menit, amang. Baru tarbereng au, pe tabaen tu do hape calon helangkon. Berengkon. Kebetulan anak kali na hubuka do na belga-belga i. Ate boha do putu mang na porlu. Sar pe tabaen tu do hita bere calon helang. Na baru do golang. I do. Baen tu. Na hubuka do nangkin. Baru hubereng. Mauliate ma di Tuhan. Asa mengkel do hita na tegang-tegang. Jadi sahat ma hita tu mangido ingot-ingot amangboru. Jadi molo amangboru, sai didok angka dongan ninna jolo ihatahon, ala adong do segel. Baen hubuka do parjolo segel da. Hata ni situa-tua do na mandokkon molo mandurung inna taon ni simangulampe, sai olo do mangihut sibahu. Ai adong hubereng songon angka surung-surung, ba tabuat ma jo surung-surung on, tamasuk ma jo tu hea. I do do amangboru. Las ma roha. Jadi mauliate ma di parsaoranta di tingki on, di na patua hata hita jala marhusip-husip na gogo. Ndang ala ni gogonta on. Tong do ala ni pandongani ni Tuhanta sude mardalan angka na tahe di bagasan holong, asa bahen di tanggal 29 ulaonta mardalan ma dohot denggan. Hata ni situa-tua do na mandokkon bulung ni jabi-jabi uli songon bulung ni pirdot, molo bulung ni motuk bontar mardua rupa. Hata na uli, hata na denggan nunga tahatai, unang muba, unang lupa. Hori do ihot ni doton. Hata do siingoton. Jadi rap mandok ma hita tolu hali, ingot-ingot. Ingot-ingot, ingot-ingot, ingot-ingot. Santabi amangboru jo da, nangkaning, ai ndang olo masipaingotan amangboru. Parbuena i ma di hamu ate. Las ma roha. Ama parjolo jo amangboru da ate. Jadi ini tandanya boru. Dong ma marbahasa Indonesia, godang manang halak Batak pe ndang diboto be bahasa Arab. Apa yang kalian inginkan udah saling mencintai, udah nyampe ke orang tua, ini dibuktikan dengan ingot-ingot sampai tanggal 29. Ini jangan dibelanjakan di fotokopi juga, jangan. Ai adong mandokkon boi na fotokopi na beli gabe bermasalah. Ini tandanya ingot-ingot, boleh ditanya ntar ini calon mertuamu boru ya, boru ma parjolo. Baru songon i do hela, na calon hela nami da. Calon dope. Au serius dope, tu i godang batungku sia. Nah, las ma roha. Jadi bahasa apa tu amangboru? Na uli amangboru, hatahon ma. Boru nami, boru nami. Pada hamu. Manullang i parjolo hamu da, amangboru, boru ke paribamu manullang. Jadi songon i do di boru nami. Ini nggak ada perlu lagi kita khawatirkan masa Covid udah hilang. Kalaupun umpamanya salam sehat, sambil lihat wajah calon-calon mertuamu, haha doli, kalau ada di dompetmu besok ketemu di jalan sebelum tanggal 29, nggak, sambil jalan. Bisa salam sehat aja, salam sehat. Apa tuh? Salam. Salam sehat. Horas tulang. Salam sehat juga bisa, boru. Ya. Sambil tatap wajahnya, kalau ketemu sampai tanggal 29, kasih yang ada buat ngopi. Siapa tahu di mall. Biasa. Ate, di hela ate, calon hela. Di boru tu jauh pendawa, mora tu jauh para yang tu jauh unta. Martiga Lawang ma dainang na jolo. Asli sebatu-batu do ninangin apa. Ingot-ingot na i di foto do ate. Sampai kelita tak suruh ambil tiga-tiga ya. Ayo, sambil pedal aja, tidak pernah ada, pe. Tarima sambil ada padahal dah. Kalau udah selesai salam kembali baru ditutup dengan doa. Molo masalah baluron amangboru, ai anggo pe nomor tolu nai ma ginjang tolu tingkat. Karena pola mabiar, hala bagi dia. Begitu dah baria sih. Apalagi amangboru kan sampai kita buka, ya. Itu sih biar. Gue gunakan yang beri calok kira. Kalau pernah, kalau pernah. Ya, udah dikatakan sebenarnya di mati-mati. Molo so adong na so dapotan, boi pe na dilapor tu suku na te. Tangkas do i, si betul anak kali. Jadi songon i ma amangboru Raja Manullang dohot angka namboru nami, asa tangkas hita tutup parsaoranta, tangkas ma hami hula-hula mu ate. Mauliate ma, pinasahat ma tu amang sintua i, tu anak niba, mansarap ma, tutup ma di parsaoranta. Tahu sada ma rohanta, martangiang ma hita. Gok puji-pujian disomba rohanami tu adopanmu, ale Debatanami, di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Dipatauasi rohami do hami boi di bagasan arian on marsaor di angka ulaon, i ma nangkin rencananami dipatua hata dohot na naeng mamungka parsaripeon anak dohot boru ni huria on. Ale Tuhan Debata, songon hajolmaon hami, sangkap na uli na denggan i di parsaripeon ni angka anakkonnami, i do dihirimnami, asa tung mardalan di bagasan tulus denggan, marture sude angka ulaon di naung ditontuhon dohot na direncanakan. Holan i ale Tuhan, na mangido sian asi-asim do hami. Di angka pangidoannami, pangkirimonnami, sahamput ma i, asa tung mardalan denggan, jala saluhut di bagasan asim, lobi sian angka na pinangidonami i, tupa do bahenonmu, jala uli, jala di bagasan na denggan, na denggan na boi tarpatupa di hajolmaon nang hasangapon nang di goarmu. Nunga godang nian na dilehonmu di hami angka asi-asi di bagasan angka na denggan na uli, di bagasan arian on marture sude ulaonnami. Ale Tuhan, di angka rencananami tu jolo pe, di na ulaon unjuk hami, dohot di pamasu-masuon di ari naung ditontuhon, i ma di tanggal 29 April on. Tu Ho ma dipasahat hami ale Tuhan, asa sude dua belah pihak boru dohot parboru dohot paranak di bagasan pangaramotionmu, pangiring-iringmu. Pasiding ma angka mara dohot na so halomoan ni roha, asa anggiat saluhutna mardalan ture, mardalan tulus, boi marria-ria hami laho mangulahon ulaon unjuk i, dohot di bagasan dame las ni roha na sian Ho, jala hasangapon hamuliaon ma di hadirion ni Tuhan. Ale Debatanami, songon i pe di natuatuanami di pardalanan na laho tu Jabodetabek on, iring-iring langka nasida asa di bagasan dame las ni roha. Jala sai Ho ma na manggomgom hami, ai ndang tarula hami sian langka na ture, molo ndang Ho manggomgom tondinami, hami di bagasan Ho dohot Ho di bagasan bohinami. Godang do nian sisangkapannami ale Tuhan, alai joloani ma saluhutna asa tung marture i, asa di bagasan dame las ni roha. I ma elek-elek pangidoannami, na hurang singkop pangidoannami ale Tuhan, asa tau hami di jolom, jalo ma hami di na mangido rap hami mangido tangiang hatopannami, rap ma hita mandok tangiang ale. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on panganon siap ari, sesa ma dosanami songon pandesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mamasumasu hita manongtong hot ro di saleleng ni lelengna. Amen. Amen. Horas. Horas.